Luke na kena wase 13. Ia sa tadu ena gauna ko ya, eso era sa tukuni ira na kai Kalili vua, ni sa vakadavea vata ko Pailato na kedra dra kei na nodra veisoro. A sa vosa ko Jisu, ka kaya vei ira, Dou sa vakasama beka ni ra sa uasivi vei ira kece ga na kai Kalili ena ivalavala ca ko ira na kai Kalili oqori, ni sa yaco vei ira na veika vakaoqo? Au sa kaya vei kemudou, e segai. Ia kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate kece vaka tale ga kina. Se ko ira na le 18, sa baleti ira na vale cecere mai Sailoama, ka vakamatei ira. Dou sa vakasama beka ni ra sa uasivi ena cala vei ira kece ga na tamata era sa tiko mai Jerusalemi? Au sa kaya vei kemudou, e segai. Ia kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate kece vaka tale ga kina. Sa tukuna tale ga ko koya na vosa vakatautauvata oqo. Sa dua na tamata sa tei ena nona were ni vaini e dua na lolo, a sa lako mai me vakasaqara kina na vuana, ka sega ni kunea. Sa qai kaya ko koya vua na ivakatawa ni vaini, Raica, sa qai yabaki tolu ka'u sa lako mai ka vakasaqara na vuana ena lolo oqo, ka sega ni'u kunea. Taya sobu. Sa vakacacana wale ga na vanua ena vuku ni cava? Sa qai vosa ko koya ka kaya vua, Kemuni na Turaga, laiva mada ga me tei kena yabaki tale ga oqo, me'u cukiraka vakavolivolita mada, ka biuta kina na de ni manumanu. Ia de qai vua. Ia kevaka e sega, ko ni na qai mai taya sobu. A sa vakavuvuli tiko ko koya ena dua na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu. Ka raica, sa dua na yalewa sa curumi koya e dua na yalo sa malumalumu kina, ka yabaki 18. A sa vakalairoro tiko ga, ka sega sara ni tu donu rawa. Ia ni sa raici koya ko Jisu, sa kaciva, ka kaya vua, Yalewa, ko sa sereki mai na nomu malumalumu. A sa tabaka ena ligana, a sa vakadodonutaki vakasauri kina, a sa vakarokorokotaka na Kalou. Sa qai vosa vakacudrucudru na turaga ni vale ni lotu, ni sa ia na veivakabulai ko Jisu ena siga ni vakacecegu, ka kaya vei ira na tamata, E ono na siga e dodonu me ia kina na cakacaka. Oqori dou lako mai kina mo dou vakabulai, ia me kakua ga ena siga ni vakacecegu. A sa vosa vei koya na Turaga, ka kaya, Na dauveivakaisini, dou sa sega li ni dui sereka ko i kemudou yadua na nona pulumakau kei na nona asa ena siga ni vakacecegu mai na nona tikina, ka kauta me vagunuva? Ia na yalewa oqo na luve i Eparaama, sa vesuka ko Setani, raica, e 18 na yabaki. Sa sega beka ni dodonu me sereki mai na ivesu oqo ena siga ni vakacecegu? Ia ni sa kaya na vosa oqo ko koya, era sa madua kece ga na nona meca. A ra sa reki kece na lewe vuqa ena vuku ni ka vakaidina kece ga sa kitaka ko koya. Sa qai kaya ko koya, Ena vakatautauvatani beka kei na cava na matanitu ni Kalou? Sa cava meu vakatautauvatana kina? Sa tautauvata kei na dua na sore ni mosita, sa kauta e dua na tamata, ka biuta ki na nona were. A sa tubu cake, ka sa yaco me kau levu. A ra sa mai ro ena tabana na manumanu vuka. A sa kaya tale ko koya, Meu vakatautauvatana kei na cava na matanitu ni Kalou? Sa tautauvata kei na leveni. Sa kauta e dua na yalewa ka vunia e loma ni madrai droka e tolu na ivakarau, me vakalevenitaki taucoko kina. A sa lako voli ko koya ena veikoro kei na veikoro lalai, ka vakavuvuli tiko kina, ka lako tu vaka ki Jerusalemi. Sa qai kaya vei koya e dua, Kemuni na Turaga, era sa lewe lailai ena bula? A sa kaya vei ira ko koya, Dou gumatua sara mo dou curu ki na matamata ni koro qiqo. Niu sa kaya vei kemudou, era lewe vuqa ena vakatovolea me curuma, a ra na sega ni rawata. Ni na tu cake na itaukei ni vale, ka sogota na katuba. Ia dou sa tu e tautuba, ka tukituki ki na katuba, ka kaya, Kemuni na Turaga, kemuni na Turaga, ni dolavi keimami. Ena qai vosa ko koya, ka kaya vei kemudou, Au sa sega ni kila se dou lako mai vei. Dou na qai kaya, Keimami a kana ka gunu e matamuni. Ko ni sa dau vakatavuvuli tale ga ena neimami veisalatu. Ena qai kaya ko koya, Au sa kaya vei kemudou, au sa sega ni kila se dou lako mai vei. Dou lako tani vei au, ko i kemudou kece ga sa dau kitaka na ivalavala ca. Dou na qai dau tagi ka vasequruqurubati, ni dou na raici Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, kei ira kece ga na parofita, ena matanitu ni Kalou. Ia ko i kemudou sa vakasevi ki tautuba. Ia era na lako mai na tu i cake, mai ra tale ga, mai na matanitokalau tale ga, kei na mataniceva, a ra na tiko sobu e na matanitu ni Kalou. Ka raica, e so sa muri ira na qai liu, e so tale ga era liu era na qai muri. E na siga ko ya sa lako mai e so na Farisi, ka kaya vua, Mo lako ki taudaku, ka lako tani eke, ni sa via vakamatei iko ko Eroti. A sa kaya vei ira ko koya, Dou laki tukuna vua na fokise ko ya, Raica, au sa vakasevi ira na tevoro, ka ia na veivakabulai edaidai kei na sa bogibogii, au na qai vakaotia ga e na ikatolu ni siga. Ia sa kilikili ga me'u lako voli edaidai, kei na sa bogibogii, kei na bogi rua, ni sa dredre me mate e dua na parofita e na koro tani mai Jerusalemi ga. Isa, Jerusalemi! Isa, Jerusalemi! Ko iko sa vakamatei ira na parofita, ka vakaviriki ira e na vatu era sa talai vei iko. E vuqa na siga ka'u a via vakasoqoni ira vata na luvemu, me vaka sa vakasoqona na luvena na toa yalewa e ruku ni tabana, ia dou sa sega ni vinakata. Raica, sa qai biu tu vei kemudou na nomudou vale ka sa lala didi. Ia ka'u sa kaya vakaidina vei kemudou, dou na sega ni raici au tale, ka malua me yaco mada na siga dou na kaya kina, Sa kalougata ko koya sa lako mai e na yaca ni Turaga. Wase 14. Ia ni sa lako tu ko koya ki na nona vale e dua na turaga vei ira na Farisi, me kana e na dua na siga ni vakacecegu, era sa vakaraici koya. Ka raica, sa tu kina e dua na tamata sa tauva na bukete vatu. A sa vosa ko Jisu vei ira na vu ni vunau kei ira na Farisi, ka vaka, E tara me ia na veivakabulai e na siga ni vakacecegu, se segai? A ra sa galu ga. A sa tauri koya ko koya ka vakabula, ka vakatala yani. A sa vosa vei ira, ka kaya, Ko cei vei kemudou, kevaka e lutu ki na dua na davuke na nona asa se nona pulumakau, e na sega ni yavia cake vakatotolo e na siga ni vakacecegu? A ra sa sega ni vosa rawa tale vua e na ka oqo. A sa tukuna e dua na vosa vakatautauvata vei ira era sureti, ni sa raici ira ni ra sa digitaka na itikotiko vakaturaga. A sa kaya vei ira, Ni sa sureti iko e dua ki na magiti ni vakawati, kakua ni tiko sobu e na itikotiko vakaturaga, de sa uasivi cake vei iko e dua tani sa sureti mai. Ka qai lako mai ko koya sa sureti kemudrau, ka kaya vei iko, Solia na tikina oqo vei koya oqo. Ko na qai madua ni ko laki tiko e na tikina ki ra sara. Ia ni ko sa sureti, lako ka tiko sobu e na tikina ki ra sara, me kaya vei iko ko koya sa sureti iko, ni sa lako mai, Na wekaqu, lako mada ki cake. Ko na qai dokai e na matadra era sa tiko vata kei iko me kana. Ia ko koya yadua sa vakalevulevui koya, e na vakamalumalumutaki. Ia ko koya yadua sa vakamalumalumutaki koya, e na vakalevulevui. Sa kaya tale ga ko koya vua sa sureti koya, Ni ko sa cakava na magiti ni vakasigalevu se vakayakavi, kakua ni sureti ira na wekamu dina, se na tuakamu, se tacimu, se na kai nomu, se na nomu lewe ni koro e vutuniyau, de ra sureti iko tale, ko na qai saumi. Ia ni ko sa caka magiti, sureti ira na dravudravua, na lokiloki, na gera, na mataboko, ko na qai kalougata kina, ni ra sa sega ni sauma rawa vei iko. Ia ko na saumi, ni ra na tu cake tale mai na mate ko ira na yalododonu. Ia ni sa rogoca na veika oqo e dua vei ira sa tiko kaya me kana, sa kaya vua, Sa kalougata ko koya e na kana madrai e na matanitu ni Kalou. Sa qai kaya vua ko koya, Sa dua na tamata sa cakava e dua na magiti levu ni vakayakavi, a sa sureti ira na lewe vuqa. Ia ni sa yaco na gauna me ia kina na ivakayakavi, sa tala na nona tamata me kaya vei ira era sureti, Dou lako mai, sa vakarau tu na ka kece ga. Ia ko ira yadua era lomavata me ra dui vakadredreti ira. Sa kaya vua e dua, Au sa volia e dua na tiki ni vanua, ka sa dodonu meu laki raica. Au masuti iko kina meu kakua ni lako yani. A sa kaya e dua tani, Au sa volia e 10 na pulumakau, ia kau sa lako meu vakatovolei ira. Au masuti iko kina meu kakua ni lako yani. Sa kaya e dua tale, Au sa qai vakawati, o koya kau sa sega kina ni lako yani. Sa qai lako mai na tamata koya ka tukuna vua na nona turaga na veika oqo. Sa qai cudru na itaukei ni vale, a sa kaya vua na nona tamata, Lako sara ki tuba, ki na veisalatu kei na veisaqata ni koro, ka kauti ira mai na dravudravua, kei na gera, kei na lokiloki, kei na mataboko. A sa mai kaya na tamata, Kemuni na turaga, sa caka ga me vaka na nomuni vosa. Ia sa vo na vale. A sa kaya na turaga vua na tamata, Lako ki na veisalatu kei na veisala sa viribaiti, ka dikevi ira me ra lako mai, me oso na noqu vale. Niu sa kaya vei kemudou, sa sega e dua vei ira na tamata sa sureti ena tovolea na noqu ivakayakavi. A sa lewe vuqa sara era sa lako vata kaya. A sa vuki ko koya, ka kaya vei ira, Kevaka e dua sa lako mai vei au ka sega ni cata na tamana, kei na tinana, kei na watina, kei ira na luvena, kei ira na tuakana, kei na tacina, kei ira na ganena, kei na nona bula tale ga, ena sega ni rawa me noqu tisaipeli. Ia ko koya tale ga ena sega ni colata na nona kauveilatai ka muri au, sa sega ni rawa me noqu tisaipeli. Ia ko cei vei kemudou, kevaka sa via tara vale, ena sega ni tiko sobu mada e liu me wilika na kena ivoli, se tu vua na iyau me vakaotia se segai? De viritaka ga ko koya na kena yavu, ka qai sega ni rawata me vakaotia, era na qai vakalailai koya ko ira kece ga era sa raica, ka kaya, A tamata oqo sa vakatekivu me tara vale, ia ka sega ni rawata me vakaotia. Se ko cei na tui sa lako tu me rau veivalakai e dua tani na tui, ka sega ni tiko sobu mada e liu, ka vakananuma se sa rawata me veivalakaya e le 20,000 na nei koya na meca, ni sa le 10,000 ga na nona, se segai? Se ni sa yawa sara ko koya oqori, sa tala ko koya na mata me vakamasuta me rau veisorosorovi. Sa vaka kina ko koya yadua vei kemudou sa sega ni biuta na nona ka kece ga, sa sega ni rawa me noqu tisaipeli. Na ka vinaka na masima. Ia kevaka sa seyavu mai na masima na kena tuituina, ena vakatuituinataki tale ena cava? Sa qai sega ni yaga ki na were, se ki na ibinibini de ni manumanu. Sa biu ga ki tautuba. O koya sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Wase 15. Sa qai toro voleka mai vei koya ko ira kece ga na kumuna na ivakacavacava, kei ira na tamata ivalavala ca, me ra rogoci koya. A sa vosa kudrukudru ko ira na Farisi kei ira na vunivola, ka kaya, Ko koya oqo sa veilasamaki vata kei ira na tamata ca, ka kana vata kei ira. A sa tukuna vei ira ko koya na vosa vakatautauvata oqo, ka kaya, Ko cei vei kemudou na tamata sa 100 na nona sipi, kevaka sa vakayalia e dua vei ira, ena sega beka ni biuta laivi tu na 99 ena veico, ka laki vakasaqarai koya sa yali, me kunea mada? Ia ni sa kunea, sa viribale ki domona, ka reki. Ia ni sa tale ki nona vale, sa kacivi ira vata na wekana kei na lewe ni koro, ka kaya vei ira, Tou mai reki vata, niu sa kunea na noqu sipi ka yali. Au sa kaya vei kemudou, ni sa levu vaka kina na reki mai lomalagi ena vuku ni tamata ivalavala ca e le dua bau ga sa qai veivutuni. Ia ka lailai ga ena vukudra na tamata yalododonu e le 99 sa sega ni yaga vei ira na veivutuni. Se ko cei na yalewa sa 10 na nona tiki ni siliva, kevaka sa vakayalia e dua na tikina, sa sega beka ni tutuvaka na cina, ka taviraka na vale, ka vakasaqara matua me kunea mada? Ia ni sa kunea, sa kacivi ira vata na wekana kei na lewe ni koro, ka kaya, Tou mai reki vata, niu sa kunea na tikina kau a vakayalia. Au sa kaya vei kemudou, sa tubu vaka kina na reki ena matadra na agilosi ni Kalou ena vuku ni tamata ivalavala ca e le dua bau ga sa qai veivutuni. Sa kaya tale ga ko koya, E dua na tamata sa lewe rua na luvena tagane. Ka sa kaya vei tamana ko koya sa gone vei rau, I tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni iyau sa vota me noqu. A sa vota vei rau na iyau. A sa bogi vica mada, sa qai kumuna vata na ka kece ga na gone, ka lako tani ki na dua na vanua vakayawa, ka sa vakayalia kina na nona iyau ena ivalavala vakamarau ca. Ia ni sa vakaotia kece, sa qai tubu na dausiga levu ena vanua koya. A sa qai dravudravua sara ko koya. A sa laki tiko kei na dua na lewe ni vanua koya. A sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. A sa garova na qana era dau kania na vuaka, me mamau kina na ketena. A sa sega e dua sa vakani koya. Ia ni sa kila yalona tale, sa kaya, Sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia ko i au kau sa mate ena viakana. Au na ia ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua, Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Lesi au me vakataka e dua na nomuni tamata sa voli na nona cakacaka. A sa ia ka lako vei tamana. Ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana. A sa lomana, ka cici, ka mokota, ka reguca. A sa kaya na luvena ki vei koya, I tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. A sa kaya na tamana vei ira na nona tamata, Dou kauta mai na isulu vinaka sara, ka vakasulumi koya. Daramaka tale ga e dua na mama ki na ligana, kei na ivava ki na yavana. Ia dou kauta mai na luve ni pulumakau sa uro, ka vakamatea, ka me datou kana ka marau. Ni sa mate na luvequ oqo, ka sa qai bula tale. Sa yali, ka sa qai kune tale. A ra sa vakatekivu me ra marau. A sa tiko e na were na luvena ka qase vei rau. Ia ni sa tale mai ka toro voleka ki vale, sa rogoca na bitu ni vakatagi kei na meke. A sa kaciva e dua vei ira na tamata, ka taroga na kena ibalebale ni ka oqo. A sa kaya vua ko koya, Sa lako saka tale mai na tacimu, ka sa vakamatea ko tamamu na luve ni pulumakau sa uro, e na vuku ni rau sa veikune tale, ka sa bula vinaka. A sa cudru ko koya, ka bese ni curu. Sa qai lako mai kina ki tautuba ko tamana, ka vakamasuta. Sa qai vosa ko koya, ka kaya vei tamana, Raica, e vuqa na yabaki oqo ka'u sa qaravi iko kina. Ia ka'u sa sega sara ni talaidredre ki na nomu vosa. Ia ko sa sega sara ni solia vei au e dua wale ga na luve ni me, me keitou marau vata kina kei ira na wekaqu. Ia ni sa lako mai na luvemu oqo, ko koya sa vakaotia na nomu iyau vei ira na yalewa dautagane, ko sa vakamatea me kena na luve ni pulumakau sa uro. A sa kaya vua ko koya, Na luvequ, edaru sa tiko vata vakadua. Ia na ka kece ga sa tu vei au sa nomu. Ia sa dodonu ga me da reki ka marau, ni sa mate na tacimu oqo, ka sa qai bula tale. Sa yali, ka sa qai kune tale. Wase 16. A sa kaya tale ko koya vei ira na nona tisaipeli, Sa dua na tamata vutuniyau, sa dua na nona dauniyau. A sa beitaki vua ni sa vakayalia tiko na nona iyau. A sa kaciva ko koya, ka kaya vua, A cava oqo ka'u sa rogoca vei iko? Tukuna mai na nomu cakacaka vakadauniyau, ni sa dredre mo dauniyau tiko. Sa qai vakananuma e lomana na dauniyau, A cava me'u kitaka, ni sa kauta tani vei au na noqu turaga na cakacaka vakadauniyau? Au sa sega ni rawata na cu ki were, au sa madua ni kerekere. Au sa qai kila na ka me'u kitaka, me ra kauti au kina na tamata eso ki na nodra veivale, ni'u sa siva mai na cakacaka vakadauniyau. Sa qai kacivi ira kece ga na tamata era sa sega ni sauma na nodra dinau vua na nona turaga. A sa tarogi koya sa liu mai, E vica mada na nomu dinau vua na noqu turaga? A sa kaya ko koya, E 100 na ivakarau waiwai. A sa kaya vua, Taura na nomu ivola, ka tiko sobu sara, ka vola me 50. Sa qai taroga tale e dua, E vica na nomu dinau? A sa kaya, E 100 na ivakarau sila. A sa kaya vua, Taura na nomu ivola, ka vola me 80. A sa doka na dauniyau tawa dodonu na turaga, e na vuku ni sa ivalavala vakavuku. Ni ra sa vuku vakalevu na gone ni vuravura e na ka sa baleti ira, a ra sa vuku vakalailai ga na gone ni rarama. Ia ka'u sa kaya vei kemudou, mo dou cakava eso me wekamudou e na iyau e sega ni dina, me ra na kauti kemudou kina ni dou na mate ki na veitikotiko e sega ni oti rawa. O koya sa dina e na ka lailai, e na dina tale ga e na ka levu. Ia ko koya sa sega ni dodonu e na ka lailai, e na sega tale ga ni dodonu e na ka levu. Ia kevaka dou a sega ni dina e na iyau sa sega ni dodonu, ko cei e na vakararavi vei kemudou e na vuku ni iyau sa dina? Ia kevaka dou sa sega ni dina e na iyau sa nona na tani, ko cei e na solia vei kemudou na ka sa nomudou? Sa sega e dua na tamata sa qarava rawa e lewe rua na turaga, ni sa cata e dua, ka lomani koya kadua, sa na kabita e dua, ka beci koya kadua. Dou sa sega ni qarava rawa na Kalou kei na iyau. Ia na Farisi era sa dau lomana na ilavo, ni ra sa rogoca na ka kece ga oqo, era sa vakalialiai koya. A sa kaya vei ira ko koya, O i kemudou sa vakadonui kemudou e matadra na tamata. Ia sa kila na lomamudou na Kalou, ni sa ca sara e na mata ni Kalou na ka e vinaka sara vei ira na tamata. Sa yacova na gauna i Joni na vunau kei ira na parofita, mai na gauna koya sa vunautaki na matanitu ni Kalou. A ra sa gu sara me ra curu kina ko ira na tamata kece ga. Ka sa rawarawa me takali laivi ko lomalagi kei vuravura, ka dredre me lutu wale e dua na tiki ni vunau sa lailai sara. O koya yadua sa biuta na watina ka laki vakawati kei na dua tani, sa dau yalewa. Ia ko koya e rau veiwatini kaya sa biuta na watina, sa dau yalewa. Sa dua na tamata vutuniyau sa vakaisulu e na isulu lokaloka kei na lineni matailalai, a sa dau marau vakalevu e na veisiga kece ga. Ka sa dua na tamata dravudravua, ko Lasarusa na yacana. Sa vakadavori e na mata ni nona vale, sa sa robota na yagona na vidikoso. A sa garova me vakani e na meme ni kakana sa lutu mai na tepeli ni tamata vutuniyau. Sa lako tale ga mai na kuli ka dramica na nona vidikoso. Ia sa mate ko koya sa dravudravua, ka ra sa qai kauti koya ko ira na agilose ki na lomaserei i Eparaama. Sa mate tale ga ko koya sa vutuniyau, ka sa bulu. A sa ta cake mai Etesi, ni sa vakararawataki tu. A sa raici Eparaama vakayawa, kei Lasarusa e lomaserena. A sa kaci, ka kaya, I tamaqu Eparaama, lomani au mai, ka talai Lasarusa me tonisua na vusu ni nona iqaqalo e na wai, me mai vakabatabatatataka na yamequ, ni'u sa vakararawataki e na yameyame ni bukawaqa oqo. A sa kaya ko Eparaama, Na luvequ, nanuma ni ko a rawata na nomu veika vinaka ni ko a bula tiko. Sa vaka tale ga kina ko Lasarusa na veika ca. Ia edaidai sa qai vakacegui eke ko koya, ia ko iko ko sa vakararawataki. Oqo tale ga sa viri toka e na keda maliwa e dua na keli titobu sara. Ia ko ira sa via lako tani eke vei kemudou era sa sega ni rawata. Ia ko ira sa tiko mai keri era sa sega ni lako rawa mai ki vei keimami. Sa qai kaya ko koya, Au masuti iko kina, tamaqu, mo talai koya ki na vale nei tamaqu. Ni ratou sa lewe lima keitou a veituakani, me laki vakasalataki iratou, de ratou lako tale ga mai ki na tikina rarawa oqo. Sa kaya vua ko Eparaama, Sa tu ga vei iratou ko Mosese kei ira na parofita, me ratou rogoci ira. A sa kaya ko koya, E segai, tamaqu Eparaama. Ia kevaka e dua vei ira na mate sa lako vei iratou, eratou na qai veivutuni. Sa qai kaya vua ko koya, Kevaka era sa sega ni rogoci Mosese kei ira na parofita, era na sega ni vakarogoca, kevaka sa tu cake e dua mai na mate. Wase 17. Sa qai kaya vei ira na tisaipeli ko koya, E dredre sara me sega ni yaco na veivakacalai. Ia sa na ca sara vua sa vakavuna na ka oqo. Sa vinaka vua kevaka sa vau ki domona e dua na vatu iqaqi levu, me qai biu ko koya ki na wasa liwa, ka ca ni sa vakacala e dua vei ira na lalai oqo. Dou raici kemudou vinaka. Kevaka sa cala vei iko na wekamu, vunauca. Ia kevaka sa veivutuni, kakua ni cudruvi koya. Ia kevaka sa cala vakavitu vei iko e na siga e dua, ka saumaki vakavitu vei iko, ka kaya, Au sa veivutuni, kakua ni cudruvi koya. A sa kaya vua na Turaga ko ira na apositolo, Ni vakalevutaka na neitou vakabauta. A sa kaya na Turaga, Kevaka sa tu vei kemudou na vakabauta e vaka na sore ni mosita, dou na kaya ki na lolo oqo, Mo cavu laivi mada, ka mo tei sara e na wasa liwa, ena qai talairawarawa vei kemudou. Ia ko cei vei kemudou, sa dua na nona tamata sa cuki were se vakania na manumanu, me kaya vua, ni sa lako tale mai na were, Mo laki tiko sobu mada mo kana? Ena sega beka ni kaya vua, Mo vakarautaka na ka meu vakayakavi mada, ka vauca na nomu wa ni sulu, mo qaravi au, meu kana mada ka gunu? Ka oti ko na qai kana ka gunu? Ena vakavinavinaka levu vua na tamata oqo ko koya, ni sa kitaka ko koya na ka sa vakaroti vua? Au nanuma, e segai. Me vaka kina ko i kemudou, ni dou sa kitaka na ka kece ga sa vakaroti vei kemudou, dou kaya, Keitou sa tamata tawayaga. Keitou sa kitaka ga na ka e kilikili kei keitou me keitou kitaka. Ia ni sa lako ko koya vaka ki Jerusalemi, sa lako voli e loma i Samaria kei Kalili. Ia ni sa curu ki na dua na koro lailai, sa sota kaya e lewe 10 na tamata vukavuka, a ra sa tu vakayawa. A ra sa kaci ka kaya, I Jisu na Turaga, ni lomani keitou mai. Ia ni sa raici ira ko koya, sa kaya vei ira, Dou lako ka vakaraitaki kemudou vei ira na bete. Ia ni ra sa lako tu, era sa vakasavasavataki. A sa dua vei ira ni sa raica sa vakabulai, sa lesu tale, a sa vakarokorokotaka na Kalou ena domo levu. A sa cuva vakatoboicu ki na yava i koya, ka vakamolimoli vua. Ia sa kai Samaria ko koya. A sa vosa ko Jisu, ka kaya, Era sega li ni lewe 10 sa vakasavasavataki? Ia sa i vei e lewe ciwa? Sa sega ni kune e dua me lesu tale mai me vakarokorokotaka na Kalou, ko koya duadua ga na kai tani oqo. A sa kaya vua, Tu cake, mo lako ga, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Ia ni sa tarogi koya ko ira na Farisi, se na yaco ni naica na matanitu ni Kalou, sa kaya vei ira ko koya, A matanitu ni Kalou sa sega ni yaco mai me vaka na ka e vakarairaitaki. Ena sega tale ga ni kainaki, Raica eke, se raica ki kea, ni sa tu e lomamudou na matanitu ni Kalou. A sa kaya vei ira na tisaipeli, Ena yaco na siga dou na gadreva kina mo dou raica e dua na nona siga na Luve ni tamata. Ia dou na sega ni raica. Ena qai kainaki vei kemudou, Raica e ke, se raica ki kea. Dou kakua ni lako kina, se muri ira. Ia me vaka na livaliva, ni sa liva mai na dua na yasana ni lomalagi, ka cila yani ki na yasana kadua ni lomalagi, sa na vaka tale ga kina na Luve ni tamata ena nona siga. Ena vosota mada e liu na ka e vuqa ko koya, ena biuti koya tale ga na itabatamata oqo. Ia me vaka sa yaco ena gauna i Noa, ena vaka tale ga kina ena gauna ni Luve ni tamata. Era kana tiko, era gunu, era vakawati, era veimusumusukitaki me ra vakawati, ka yacova na siga ka vodoka kina na waqa ko Noa, ka qai lako mai na waluvu, ka vakamatei ira kece ga. Sa na tautauvata tale ga kei na gauna i Loti. Era kana tiko, era gunu, era veivoli, era teitei, era tara vale. Ia ena siga ka lako tani kina ko Loti e Sotoma, sa qai tau mai lomalagi na bukawaqa kei na sulufure, ka vakamatei ira kece ga. Ena vaka tale ga kina ena siga ena rairai kina na Luve ni tamata. Ena siga ko ya, ko koya sa tiko e dela ni vale, ka sa tu e loma ni vale na nona iyau, me kakua ni lako sobu mai me kauta tani. Ko koya tale ga sa tiko mai na were, me kakua ni lesu tale mai. Dou nanuma na wati i Loti. Ko koya yadua sa segata me maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya yadua ena vakayalia, ena maroroya. Au sa kaya vei kemudou, ena bogi ko ya, erau na lewe rua e dua na imocemoce. Ena kau tani e dua, ka biu tu e dua. Ena lewe rua na yalewa, erau na veivuke me qaqi sila. Ena kau tani e dua, ka biu tu e dua. Ena lewe rua na tagane, erau na tiko ena were. Ena kau tani e dua, ka biu tu e dua. A ra sa vosa ka kaya vua, E vei, Turaga? A sa kaya vei ira ko koya, Ena yasana kece sa no kina na yago, ena soqoni vata tale ga kina na ikeli. Wase 18. Sa vakatakila tale ga ko koya vei ira ena dua na vosa vakatautauvata, ni sa dodonu me dau masu tiko ka kakua ni cegu oca. A sa kaya, Sa dua na koro sa tiko kina e dua na turaga ni lewa, sa sega ni rerevaka na Kalou, se dokai ira na tamata. A sa dua na yada ena koro ko ya. A sa dau lako mai vei koya, ka kaya, Mo ni cudruvaki au vua na noqu meca. A sa bese mada ko koya. A sa qai kaya e muri e lomana, Au sa sega ni rerevaka na Kalou, se dokai ira na tamata. Ia ni sa mai vakasosataki au na yada oqo, au na cudruvaki koya mada, de vakacegu ocataki au ko koya ni sa sega ni mudu ni lako mai. A sa kaya na turaga, Dou rogoca na ka sa kaya na turaga ni lewa tawa dodonu. Ia na Kalou ena sega li ni cudruvaki ira na nona digitaki, era dau tagi tiko ga vua ena siga kei na bogi? Io, kevaka sa dede na nona vosoti ira? Au sa kaya vei kemudou, ena cudruvaki ira vakusarawa ko koya. Ia ni sa lako mai na Luve ni tamata, ena kunea beka na vakabauta e vuravura, se segai? A sa cavuta na vosa vakatautauvata oqo me tukuni ira era sa vakararavi ni ra sa yalododonu, a ra sa beci ira na tamata tani. E lewe rua na tamata e rau lako cake ki na vale ni soro me masu, e dua na Farisi ka dua na daukumuna na ivakacavacava. Sa tu na Farisi ka masu vakai koya vaka oqo: Na Kalou, au vakamolimoli vei iko, niu sa sega ni vakataki ira na tamata eso. Era sa dau kovekove, era sa dau butako lo, era sa dau yalewa, se vakataki koya oqo na kumuna na ivakacavacava. Au sa lolo vakarua ena veiwiki, au sa solia na ikatini ni ka kece ga au sa rawata. A sa tu vakayawa ko koya na kumuna na ivakacavacava, a sa sega ni via ta cake ki lomalagi. Ia sa tavia na lomaserena ka kaya, Kemuni na Kalou, lomani au mai, ko i au na tamata ivalavala ca. Au sa kaya vei kemudou, sa lako sobu ki na nona vale na tamata oqo ka sa vakadonui. Ia ko koya kadua sa segai. Ni sa vakamalumalumutaki ko koya yadua sa vakalevulevui koya. Ia ko koya sa vakamalumalumutaki koya ena vakalevulevui. A ra sa kauta tale ga vua na gone lalai me tarai ira ko koya. Ia ni ra sa raica ko ira na tisaipeli era sa vunauci ira, a sa kacivi ira mai ko Jisu ka kaya, Laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au. Kakua ni tarovi ira, ni sa vakataki ira na lewe ni matanitu ni Kalou. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, O koya ena sega ni vakabauta na matanitu ni Kalou me vaka na gone lailai, ena sega sara ni curu kina. A sa tarogi koya e dua na turaga, ka kaya, Vakavuvuli vinaka, a cava me'u kitaka me'u rawata kina na bula tawamudu? A sa kaya vua ko Jisu, Ko sa vakatokai au me'u vinaka ena vuku ni cava? Sa sega e dua tani e vinaka, na Kalou duadua ga. Ko sa kila na vunau: Mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni laba, mo kakua ni butako, mo kakua ni veibeitaki vakailasu, mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Sa qai kaya ko koya, A ka kece ga oqo ka'u a vakabauta ni ka'u a gone ka yacova na siga oqo. Ia ni sa rogoca na ka oqo ko Jisu, sa kaya vua, E dua na ka sa sega vei iko. Mo volitaka na ka kece ga sa tu vei iko, ka solia vei ira sa dravudravua, ko na qai vakaiyau mai lomalagi. Ia mo lako mai, mo muri au. Ia ni sa rogoca oqo, sa rarawa sara na lomana, ni sa vutuniyau sara. Ia ni ra sa raica ko Jisu ni sa rarawa sara na lomana, sa kaya, E dredre sara vei ira na vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. Sa rawarawa me curuma na mata ni cula na kameli. Ia, ka dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. Ia ko ira era sa rogoca, era sa kaya, Ko cei beka ena vakabulai rawa? A sa kaya ko koya, A ka sa dredre sara vei ira na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Sa qai kaya ko Pita, Raica, keitou sa biuta na ka kece, ka muri kemuni. A sa kaya vei ira ko koya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa sega e dua sa biuta na vale, se tamana, se tinana, se tuakana, se tacina, se watina, se luvena, ena vuku ni matanitu ni Kalou, me qai sega ni saumi, ena rawata vakalevu cake ena bula oqo, ia ena gauna mai muri na bula tawamudu. Sa qai kauti ira mai na le 12, ka kaya vei ira, Raica, eda sa lako cake ki Jerusalemi, ia na ka kece ga era sa vola na parofita ena vuku ni Luve ni tamata ena vakayacori mai. Ni na soli yani ko koya vei ira na matanitu tani, ena vakalialiai tale ga, ka vakaisini, ka kasiviti. Era na vakanakuitataka tale ga, ka vakamatea. Ena qai tu cake tale ko koya ena ikatolu ni siga. A ra sa sega ni kila e dua na ka oqo, ia na ka oqo sa vuni vei ira. A ra sa sega ni kila na ka sa vosataki. Ia ni sa torovi Jeriko ko koya, sa dua na tamata mataboko sa tiko ena bati ni sala me kerekere. Ia ni sa rogoca era sa lewe vuqa sa lako tu, sa taroga ko koya na kena ibalebale. A ra sa tukuna vua, ni sa lako tu ko Jisu na kai Nasareci. A sa kaci ko koya ka kaya, I Jisu, na Luve i Tevita, ni lomani au mai. A ra sa vunauci koya ko ira sa liu tiko, me tiko lo. A sa kaci vakalevu cake kina ko koya, Na Luve i Tevita, ni lomani au mai. Sa qai tu vakadua ko Jisu, ka kaya, Me kau mai ko koya vua. Ia ni sa yaco voleka, sa tarogi koya, A cava ko sa vinakata meu cakava vei iko? A sa kaya, Kemuni na Turaga, meu rai rawa. A sa kaya vua ko Jisu, Mo rai rawa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. A sa rai rawa vakasauri ko koya, a sa muri koya, ka vakarokorokotaka tiko na Kalou. Ia ko ira kece ga na lewe vuqa, ni ra sa raica, era sa vakavinavinaka vua na Kalou. Wase 19. A sa curu ki Jeriko ko koya, ka lako tu yani. Ka raica, sa dua na tamata na yacana ko Sakiusa, sa turaga vei ira na kumuna na ivakacavacava, ka sa vutuniyau. A sa vakatovolea me raici Jisu, se sa vakaivei ko koya. A sa dredreta ena vukudra na lewe vuqa, ni sa tamata lekaleka. A sa cici ki liu, ka kaba e dua na lolo me raici koya, ni sa lako voleka kina. Ia ni sa yaco ki na yasana koya ko Jisu, sa ta cake, ka raica, ka kaya vua, I Sakiusa, kusa rawa mo kevu sobu mai, niu na tiko ena nomu vale edaidai. A sa kevu kusa rawa sobu mai ko koya, a sa vakacegui koya ena marau. Ia ni ra sa raica, era sa vosa kudrukudru ko ira kece ga, ka kaya, Sa lako ko koya me tiko vata kei na dua na tamata ivalavala ca. A sa tu cake ko Sakiusa, ka kaya vua na Turaga, Raica, kemuni na Turaga, au sa wase ruataka na noqu iyau, ka meu solia e dua na kena wase vei ira na dravudravua. Ia kevaka kau sa kovea na nona ka e dua na tamata, niu sa beitaka vakailasu, ena va na kena isau kau na solia. A sa kaya vua ko Jisu, Sa yaco edaidai na bula ki na vale oqo, ni sa luve i Eparama ko koya tale ga oqo. Ni sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Ia ni ra sa rogoca na veika oqo, sa qai tukuna tale ga ko koya e dua na vosa vakatautauvata, ni sa voleka ko koya ki Jerusalemi, ka ni ra sa nanuma tale ga ena rairai vakasauri mai na matanitu ni Kalou. O koya oqo sa kaya kina ko koya, Sa dua na turaga sa lako ki na dua na vanua yawa, me buli me tui, me qai lesu tale mai. A sa kacivi ira na nona tamata e lewe 10, ka solia vei ira e 10 na paudi, ka kaya vei ira, Dou volivoli tiko, ka yacova na noqu lesu tale mai. Ia ko ira na nona lewe ni koro era sa cati koya, a ra sa tala na mata me muri koya yani, me kaya, Keitou sa sega ni vinakata me lewai keitou ko koya oqo. Ia ni sa lesu tale mai ko koya, ni sa buli me tui, sa kaya me ra kacivi mai vua ko ira na tamata oqori, ko ira ka solia vei ira ko koya na ilavo, me kila se ra yavica tale era sa rawata ni ra sa veivoli. Sa qai lako mai ko koya sa liu, ka kaya, Kemuni na turaga, sa 10 tale na paudi sa rawa ena nomuni paudi e dua. A sa kaya vua ko koya, E vinaka, na tamata vinaka. Ia ni ko sa dina ena ka e lailai sara, mo lewa na koro e 10. A sa lako mai na karua, ka kaya, Kemuni na turaga, sa lima tale na paudi sa rawa ena nomuni paudi e dua. A sa kaya tale ga vua ko koya, O iko tale ga mo lewa na koro e lima. A sa lako mai dua tale, ka kaya, Kemuni na turaga, raica na nomuni paudi, ka'u sa maroroya ena dua na itavoi. Ni'u a rerevaki kemuni, ni kemuni sa tamata dredre. Ko ni sa taura cake na ka ko ni sa sega ni biuta sobu, ka tamusuka na ka ko ni sa sega ni kaburaka. A sa kaya vua ko koya, Au na lewai iko ena nomu vosa, na tamata ca. Ko sa kila ni'u sa tamata dredre, sa taura cake na ka ka'u sa sega ni biuta sobu, ka tamusuka na ka ka'u sa sega ni kaburaka. Ia ka vakaevei ni ko sa sega ni solia kina na noqu ilavo ki na baqe, me'u taroga tale kei na kena ikere ni'u sa lako tale mai? A sa kaya ko koya vei ira era sa tu voleka, Kauta tani vua na paudi, ka solia vua sa 10 na nona paudi. A ra sa kaya vua, Na turaga, sa tu vua e 10 na paudi. Au sa kaya vei kemudou, o koya yadua sa tu vua na ka, ena soli vua. Ia ko koya sa sega tu vua na ka, ena kau tani mai vua na ka sa tu vua. Ia ko ira na noqu meca oqo, era na sega ni vinakata me lewai ira. Kauti ira mai ki ke, ka vakamatea e mataqu. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa lako vaka ki liu, ka lako cake tiko vaka ki Jerusalemi. A sa yaco ni sa toro voleka ko koya ki Pecifaki kei Pecani, ki na ulunivanua sa vakayacani ki na Veiolive, sa tala e lewe rua na nona tisaipeli, ka kaya, Drau lako ki na koro lailai sa donui kemudrau. Ia ni drau sa curu kina, drau na kunea e dua na luve ni asa sa noko tu, sa sega ni vodoka e dua na tamata. Drau sereka ka kauta mai. Ia kevaka sa tarogi kemudrau e dua, Drau sa sereka ena vuku ni cava? Drau kaya vakaoqo, Ni sa yaga vua na Turaga. A rau sa lako ko irau sa talai, a rau sa kunea me vaka na ka ka kaya vei rau ko koya. Ia ni rau sa sereka tiko na luve ni asa, sa tarogi rau ko iratou na kena itaukei, A cava drau sa sereka kina na asa? A rau sa kaya, Sa yaga vua na Turaga. A rau sa kauta mai vei Jisu, ka virikotora na nodrau isulu ki na luve ni asa, ka vakavodoki Jisu kina. Ia ni sa lako tu ko koya, era sa tevuka na nodrau isulu ena gaunisala. Ia ni sa qai voleka ni sobuta na ulunivanua ni Veiolive ko koya, era sa vakatekivu na tisaipeli kece ga era lewe vuqa me ra reki ka vakarokorokotaka na Kalou ena domo levu, ena vuku ni cakacaka mana kece ga era sa raica. A ra sa kaya, Sa kalougata na Tui sa lako mai ena yaca ni Turaga, me tu mai lomalagi na veivinakati, kei na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Ia ka so na Farisi vei ira na lewe vuqa era sa kaya vua, Vakavuvuli, vunauci ira na nomu tisaipeli. A sa vosa ko koya, ka kaya vei ira, Au sa kaya vei kemudou, kevaka era sa tiko lo ko ira oqo, ena qai qoqolou mai na veivatu. Ia ni sa toro voleka mai ko koya, ka raica na koro, sa tagicaka, ka kaya, Isa, ke ko a kila, io, ko iko, ena nomu gauna oqo, na veika ni nomu vakacegu. Ia sa qai vuni ga vei iko, ni na yaco mai na siga ena viribaiti iko kina ko ira na nomu meca, ka bukudruadrua, ka sogolati iko ena veiyasana kece ga, ka na vakalolovirataki iko ki ra. kei ira na luvemu e na kemu maliwa, ka na sega ni vo vei iko na veivatu me veitaqataqai, ni ko sa sega ni kila na gauna ko sa lakovi kina. A sa curu ko koya ki na valenisoro, ka sa vakatekivu me vakasevi ira tani era sa veivoli kina, ka kaya vei ira, Sa volai, Sa vale ni masu na noqu vale, ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. A sa vakatavuvuli tiko e na valenisoro e na veisiga. A ra sa segata ko ira na bete levu, kei ira na vunivola, kei ira na turaga, me ra vakamatea. A ra sa sega ni kunea e dua na ka me ra kitaka rawa, ni ra sa vinakata kece ga na lewe vuqa me ra rogoci koya. Wase 20. A sa yaco e na dua na siga ko ya, ni sa vakavulici ira tiko na tamata ko koya e na valenisoro, ka vunautaka na itukutuku vinaka, era sa lako mai na bete levu, kei na vunivola, kei na qase. A ra sa tarogi koya, ka kaya, Tukuna mai vei keitou, se ko sa lesi mai vei mo cakava na veika oqo? Se ko cei sa solia vei iko na ilesilesi oqo? A sa vosa ko koya, ka kaya vei ira, Au na tarogi kemudou tale ga e dua na ka, ia dou tukuna mai vei au. A papitaiso i Joni sa vu mai lomalagi, se vu mai na tamata? A ra sa veivosakitaka vakai ira, ka kaya, Kevaka eda na kaya, Mai lomalagi, ena qai kaya ko koya, Ia dou sa sega ni vakadinati koya ena vuku ni cava? Ia kevaka eda na kaya, Mai na tamata, era na vakaviriki keda ena vatu ko ira kece ga na tamata, ni ra sa vakadinata na parofita ko Joni. A ra sa kaya, ni ra sa sega ni tukuna rawa se sa vu mai vei. A sa kaya vei ira ko Jisu, Au sa sega tale ga ni tukuna vei kemudou se kau sa lesi mai vei meu kitaka na veika oqo. Sa qai tukuna ko koya na vosa vakatautauvata oqo vei ira na tamata. Sa dua na tamata sa tea e dua na were ni vaini, ka lisitaka vei ira eso na ivakatawa ni were. A sa qai lako ki na vanua tani me tiko vakadede kina. Ia ni sa yaco na kena gauna, sa tala ko koya e dua na tamata vei ira na ivakatawa ni were, me ra solia vua eso na vua ni were ni vaini. A ra sa yaviti koya ko ira na ivakatawa ni were, ka vakatala tani wale. Sa qai tala tale ko koya e dua na tamata tani, a ra sa yaviti koya tale ga, ka vakamaduataka, ka vakatala tani wale. A sa tala tale ko koya na ikatolu, a ra sa vakamavotaki koya tale ga, ka vakasava yani. Sa qai kaya na itaukei ni were ni vaini, A cava meu kitaka? Au na tala na noqu gone ni toko. Era na dokai koya beka ni ra sa raica. Ia ni ra sa raica ko ira na ivakatawa ni were, era sa veivosaki vakai ira, ka kaya, O koya oqo sa kena itaukei mai muri. Tou vakamatea, ka me noda ga na vanua. A ra sa biliga ki taudaku ni were ni vaini, ka vakamatea. A cava beka ena qai kitaka na itaukei ni were ni vaini vei ira? Ena lako mai ka vakamatei ira na ivakatawa ni were oqori, ka solia na were ni vaini vei ira na tani. Ia ni ra sa rogoca, era sa kaya, Me kakua ga. A sa vakaraici ira ko koya, ka kaya, A cava oqo sa volai? A vatu era sa cata na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei ena tutu ni vale. O koya yadua ena lutu ki na vatu oqori, ena dasila kina. Ia ko koya ena lutuka, ena vurumemea me vaka na nuku. A ra sa vakatovolea ko ira na bete levu kei ira na vunivola, me ra taura ena tiki ni siga ko ya. A ra sa rerevaki ira na tamata, ni ra sa kila sa vosataki ira ko koya ena vosa vakatautauvata ko ya. A ra sa vakaraici koya, ka tala na tamata eso me ra vereta, me ra vaka era sa yalododonu, me ra rogoca na nona vosa eso, me ra soli koya kina vua na kovana me lewai koya, ka veitaliataki koya. A ra sa tarogi koya, ka kaya, Vakavuvuli, keitou sa kila kemuni sa vosataka na ka e dodonu, ka vakatavuvulitaka tiko. A sa sega e dua ko ni sa vinakata wale ga, ia ko sa vakatavuvulitaka vakaidina na ivalavala sa vinaka vua na Kalou. Sa tara me da soli vakacavacava vei Sisa se segai? A sa kila na nodra ilawaki ko koya, ka kaya vei ira, Vakatakila mai vei au e dua na pene. A matai cei, kei na yaca i cei sa volai tu kina? A ra sa vosa, ka kaya, A nei Sisa. A sa kaya vei ira ko koya, Mo dou qai solia vei Sisa na veika nei Sisa, vua tale ga na Kalou na veika sa nona na Kalou. Ka sa sega e dua na nona vosa era sa taura rawa ena matadra na tamata, a ra sa kurabui ena nona vosa, a ra sa galu ga. Era sa qai lako mai eso na itokani Setoki, ko ira era kaya sa sega na tucake tale mai na mate. A ra sa tarogi koya, ka kaya, Vakavuvuli, sa vola vei keda ko Mosese, kevaka sa mate e dua na tamata vakawati, Ia ka sega na luvena, me qai curuma na nona yada ko tuakana se tacina, me vakaivakawa kina vua na tuakana se tacina ka mate. Ia ka tiko na veituakani, eratou lewe vitu. A sa vakawati ko koya sa qase, a sa mate ka sega na luvena. Erau sa qai veiwatini kei na yada na ikarua, a sa mate ka sega na luvena. Erau sa qai veiwatini kaya na ikatolu, ka sa vaka tale ga kina ko iratou na lewe vitu. Eratou sa mate ka sega na luvedratou. Sa qai mate tale ga e muri na yalewa. Ni sa tu cake tale na mate, ena wati cei ko koya oqo? Ni ratou lewe vitu sa veiwatini kaya. A sa vosa ko Jisu, ka kaya vei ira, Era sa vakawati ka veimusumusukitakitaki me ra vakawati na gone ni vuravura oqo. Ia ko ira era vakabau me ra yaga me nodra na bula ko ya, kei na tu cake tale mai na mate, era sa sega ni vakawati, se veimusumusukitaki me ra vakawati, ka ra na sega ni mate rawa tale, ni ra sa tautauvata kei ira na agilose, ka ra sa luve ni Kalou, ni ra sa luve ni tu cake tale mai na mate. Ia ni na vakaturi cake tale ko ira na mate, sa tukuna ko Mosese mai na kau ni sa vakatoka na Turaga, na Kalou i Eparama, kei na Kalou i Aisake, kei na Kalou i Jekope, ni sa sega ni nodra Kalou na mate ko koya, a nodra ga era sa bula tiko, ni ra sa bula kece ga vei koya. Sa qai vosa eso na vunivola, ka kaya, Vakavuvuli, ko ni sa vosa vinaka. A ra sa sega ni doudou e muri me ra taroga ena dua na ka. Sa qai tarogi ira ko koya, Sa kainaki vakaevei ni sa luve i Tevita na Karisito? Ia sa kaya ko Tevita ena ivola ni Same, Sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, Mo tiko ena ligaqu imatau, meu vakamalumalumutaki ira mada na nomu meca me itutu ni yavamu. Ia sa vakatokai koya ko Tevita me Turaga, sa qai luvena vakaevei? Sa qai vosa ko koya vei ira na nona tisaipeli, ni sa rogoca tiko ko ira kece ga na tamata, Dou qarauni kemudou mai vei ira na vunivola. Era sa vinakata na lako voli ena isulu balavu, ka sa vinakata na veikidavaki ena veirara ni veivoli, kei na itikotiko ni qase ena veivale ni lotu, kei na itikotiko vakaturaga ena kana vata. Era sa kovea na nodra iyau na yada, a ra sa ia na masu balavu me veivakaisini. Ko ira oqo era na cudruvi vakalevu cake. Wase 21. A sa ta cake ko koya, ka raici ira na vutuniyau, ni ra sa biuta na nodra isolisoli ki na kato ni lavo. A sa raica tale ga e dua na yada sa dravudravua, ni sa biuta kina e rua na ilavo lalai sara. A sa kaya ko koya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, na yada dravudravua oqo sa biuta vakalevu kina. Ko ira kece ga era biuta vakalailai ga. Ni ra sa biuta eso ko ira kece ga oqo mai na nodra ka e vuqa ki na kato ni soli. Ia ko koya sa dravudravua sa biuta kece ga kina na nona ka me bula kina. Ia ni sa tukuna na valenisoro ko ira eso ni sa vakaiukuukutaki ena veivatu vinaka kei na isolisoli, sa kaya ko koya, Na veika oqo dou sa raica, ena yaco na siga ena sega ni vo e dua na vatu me veitaqataqai, ena talaraki sobu kece ga. A ra sa tarogi koya ka kaya, Vakavuvuli, ena yaco ni naica na veika oqo? Ia ka cava me ivakatakilakila ni sa voleka ni yaco na veika oqo? A sa kaya ko koya, Dou qarauni kemudou vinaka de dou vakacalai. Ni ra na lewe vuqa era lako mai ka vakacavucavutaki au ka kaya, Koi au ga ko koya. A sa qai toro voleka na kena gauna. Ia mo dou kakua ga ni laki muri ira. Ia ni dou sa rogoca na itukutuku ni valu se na veisei, kakua ni kidroa, ni sa dodonu me yaco mada e liu na veika oqo. Ia sa sega ni voleka sara na ivakataotioti. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ena veibolebolei na vanua eso, kei na matanitu eso. Ia ena tavuki vakalevu na veivanua eso. Ena tubu tale ga na dausiga kei na mate ca. Ia ena rairai eso na ka e dau veivakarerei, ka so na ivakatakilakila levu mai na lomalagi. Ia ni sa bera ni yaco na ka kece ga oqo, era na tauri kemudou, ka vakacacani kemudou, ka soli kemudou yani ki na veivale ni lotu, kei na veivale ni veivesu. Ia dou na kau ki na matadra na tui kei na kovana eso ena vuku ni yacaqu. Ia na ka oqo ena yaco me nomudou ivakadinadina. O koya mo dou qai vakataudeitaka na lomamudou, mo dou kakua ni nanuma mada e liu na ka mo dou kaya. Ni'u sa solia vei kemudou na gusu kei na vuku, ena sega e dua na nomudou meca ena veiletitaka rawa se vorata. Ia era na soli kemudou yani na nomudou qase, kei na tacimudou, kei na kai nomudou, kei na wekamudou. A ra na vakavuna na nomudou mate eso. Ia ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. Ia ena sega ni rusa e dua na drau ni ulumudou. Dou na maroroya na yalomudou ni dou sa vosota. Ia ni dou sa raica sa buku na druadrua mai Jerusalemi ena mataivalu eso, dou kila kina ni sa qai voleka na kena ca sara. Me qai dro ki na veiulunivanua ko ira era sa tiko e Jutia. Ia ko ira sa tiko e loma me ra lako tani yani. Me kakua tale ga ni curu mai kina ko ira sa tiko ena veiyasana ki vanua. Ni sa gauna ni veisausaumi oqo, me vakayacori kece ga na ka sa volai. Ka na ca vei ira sa bukete, kei ira era sa vakasucuma na gone, ena gauna ko ya, ni na ca vakalevu sara na vanua, a ra na cudruvi vakalevu na tamata oqo, a ra na vakamatei ena iseleiwau, a ra na kau vakabobula ki na veivanua, a ra na butuki Jerusalemi sobu ko ira na veimatanitu, me yacova na ivakataotioti ni nodra gauna na veimatanitu. Ena qai tu na ivakatakilakila eso ena matanisiga, kei na vula, kei na veikalokalo. A ra na ca na lewe ni veivanua e vuravura, ni ra na kidroa ena kena vadugu na wasaliwa kei na biau. Ena kani yatedra na tamata ena rere, ni ra sa waraka na veika sa voleka ni yaco e vuravura, ni na veitosoyaki na veika kaukauwa ni lomalagi. Ia era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai ena o, ena kaukauwa kei na iukuuku levu. Ia ni sa vakatekivu me yaco na veika oqo, dou ta cake, ka vagelegelei kemudou, ni dou sa qai voleka ni vakabulai. A sa vosataka vei ira e dua na vosa vakatautauvata: Raica na lolo kei na veikau kece ga. Ni ra sa tubu, dou sa raica ka kila kina vakai kemudou ni sa voleka na vula i katakata. Sa vaka tale ga kina ko i kemudou, ni dou sa raica na kena yaco na veika oqo, dou kila kina sa qai voleka na matanitu ni Kalou. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni takali na itabatamata oqo, ena yaco mada e liu na ka kece ga. Ena takali ko lomalagi kei vuravura, ia na noqu vosa ena sega ni takali. Ia dou qarauni kemudou vinaka, ni dua na siga sa bibi kina na yalomudou ena daukana, kei na daumateni, kei na lomaocaoca ena veika ni bula oqo, ka yaco vakidacala kina vei kemudou na siga ko ya, ni na vaka ga na icori ni sa yaco vei ira kece ga era sa tiko e dela i vuravura taucoko. O koya mo dou qai vakatawa, ka dou masu tiko ga, mo dou vakabau kina, mo dou yaga me bula mai na ka kece ga oqo ena yaco mai ka tu ena mata ni Luve ni tamata. A sa vakatavuvuli tiko ko koya ena valenisoro ni sa siga. Ia ni sa bogi, sa lako yani, ka moce ena ulunivanua sa vakayacani ki na Veiolive. A ra sa lako kece ga mai vua na lewe vuqa ki na valenisoro ni sa mataka caca, me ra rogoci koya. Wase 22. A sa voleka na gauna ni kana madrai sa sega ni vakaleveni, a yacana na kana vata ni Lako Sivia. A ra sa veinanuyaka ko ira na bete levu kei ira na vunivola, se ra na vakamatei koya vakaivei, ni ra sa rerevaki ira na tamata. Sa qai curu ko Setani ki na loma i Jutasa, na yacana tale ga ko Isikarioti, a sa dua vei ira na lewe 12. A sa lako yani ka veivosaki kei ira na bete levu kei ira na turaga ni valu, se na soli koya vakaivei vei ira. A ra sa reki, a ra sa yalataka vua na ilavo. A sa vakadonuya ko koya, ka sa qai waraka e dua na gauna e rawarawa me soli koya kina vei ira ni ra sa tiko tani na lewe vuqa. Sa qai yaco na siga ni kana madrai sa sega ni vakaleveni, e dodonu me mate kina na lami ni kana vata ni Lako Sivia. A sa talai rau ko Pita kei Joni ko koya, ka kaya, Mo drau lako ka vakarautaka na kakana ni Lako Sivia, me da kania. A rau sa kaya vua, E vei na tikina ko ni sa vinakata me keirau vakarau kina? A sa kaya vei rau ko koya, Raica, ni drau sa curu ki na koro, drau na sota kaya e dua na tamata sa colata e dua na saqa wai. Muri koya ki na vale ena curu kina. Ia drau kaya vua na itaukei ni vale, Sa kaya na ivakavuvuli vei iko, E vei na tiki ni vale me keitou ia kina na kana vata ni Lako Sivia kei ira na noqu tisaipeli? Ena qai vakatakila vei kemudrau e dua na itaba levu e loma ni vale e cake, sa vakaiyaya tu. Drau vakarau kina. A rau sa lako, ka kunea me vaka ka kaya vei rau ko koya. A rau sa vakarau me ra ia na kana vata ni Lako Sivia. Ia ni sa yaco dina na kena tiki ni yakavi, sa tiko sobu ko koya kei ira vata kaya na iapositolo e le 12. A sa kaya vei ira ko koya, Au a gadreva vakalevu meu ia mada e liu kei kemudou na kana vata ni Lako Sivia oqo, meu qai mate e muri. Niu sa kaya vei kemudou, au na sega ni kania tale, ka malua me vakayacori mada e na matanitu ni Kalou. A sa taura na bilo, ka vakavinavinaka, ka kaya, Taura oqo, ka vota vei kemudou. Ni'u sa kaya vei kemudou, au na sega tale ni gunuva na vua ni vaini ka malua me yaco mada na matanitu ni Kalou. A sa taura na madrai, ka vakavinavinaka, ka dovia, ka solia vei ira, ka kaya, Oqo na yagoqu sa soli e na vukumudou. Dou cakava oqo mo dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo, ni sa oti na ivakayakavi, ka vaka, Na bilo oqo na veiyalayalati vou e na noqu dra sa liviraki e na vukumudou. Ia ka raica, sa tu vata kei au e na tepeli na liga i koya sa soli au yani. Ia sa lako na Luve ni tamata me vaka sa lesi. Ia ka ca vua na tamata koya sa soli koya yani. A ra sa qai veitarogi vakai ira se ko cei beka vei ira e na kitaka na ka oqo. Ia era a veileti tale ga e liu, se ko cei vei ira e na cavu me uasivi cake. A sa kaya vei ira ko koya, Era sa lewai ira na veimatanitu ko ira na nodra tui. Ia ko ira sa veitalia vei ira, era sa vakatokai me dau caka vinaka. Ia dou kakua ni vaka kina ko i kemudou. Ia ko koya vei kemudou sa levu cake, me sa vaka ga sa gone. Ia ko koya sa turaga, me sa vakataki koya sa dauveiqaravi. O cei vei rau sa uasivi cake? Ko koya sa tiko me kana, se ko koya sa dauveiqaravi? Ko koya sa tiko me kana, ne? Ia ko i au, ka'u sa tiko vata kei kemudou me vaka e dua sa dauveiqaravi. Ko i kemudou ga dou sa dau tiko vata kei au e na noqu vosota na dauveivakatovolei. Ia ka'u sa solia vei kemudou e dua na matanitu me vaka sa solia mai vei au ko Tamaqu. Mo dou kana ka gunu e na noqu tepeli e na noqu matanitu, ka tiko tale ga e na itikotiko vakaturaga me lewai ira na mataqali nei Isireli e 12. I Saimoni, i Saimoni, raica, sa kerei kemudou ko Setani me tauvuloni kemudou me vaka na witi. Ia ka'u sa masulaki iko me kakua ni malumalumu na nomu vakabauta. Ni ko sa saumaki tale, mo vakataudeitaki ira na wekamu. A sa kaya vua ko koya, Kemuni na Turaga, au sa vakarau me'u lako vata kei kemuni ki na vale ni veivesu, ki na mate tale ga. A sa kaya ko koya, Au sa kaya vei iko, Pita, ni se bera ni tagi edaidai na toa, ko na cakitaka mada vakatolu na nomu kilai au. A sa kaya ko koya vei ira, Ni'u a talai kemudou wale ka sega na nomudou taga ni lavo, se na taga ni vaqa, se na ivava, dou a dravudravua li e na dua na ka? A ra sa kaya, E segai. Sa qai kaya ko koya vei ira, Ia edaidai, ko koya sa tu vua na taga ilavo, me kauta, me vaka tale ga kina na taga kakana. Ia ko koya sa sega vua na iseleiwau, me volitaka na nona isulu, ka volia kina e dua. Ni'u sa kaya vei kemudou, e dodonu me vakayacori vei au na ka sa volai vakaoqo, Sa wili vata ko koya kei ira na tamata ca, ni na vakayacori sara me oti na veika e na vukuqu. A ra sa kaya, Na Turaga, raica, e rua na iseleiwau oqo. A sa kaya vei ira ko koya, Sa rauta. A sa lako ki tautuba ka lako, me vaka na nona ivalavala, ki na ulunivanua ni Veiolive. A sa muri koya ko ira na nona tisaipeli. Ia ni sa yaco ki na yasana koya, sa kaya vei ira, Dou masu, me kakua ni rawai kemudou na vere. A sa sudra tani vei ira e vaka na kena yawa e viritaki e dua na vatu. A sa tekiduru ka masu, ka kaya, Tamaqu, kevaka ko ni sa vinakata, ni kauta tani vei au na bilo oqo. Ia me kakua ni yaco na noqu lewa, me yaco ga na nomuni lewa. A sa rairai mai vei koya e dua na agilosi mai lomalagi, a sa mai vakaukauwataki koya. Ia ni sa yaluma sara, sa masu vagumatua cake. Ia na nona buno sa vaka na tini ni dra ni sa lutu ki na qele. Ia ni sa tucake tale mai na masu, ka yaco vei ira na nona tisaipeli, sa kunei ira ni ra sa moce, ni sa rarawa na lomadra. Ka sa kaya vei ira, Dou sa moce ena vuku ni cava? Tu cake ka masu, de rawai kemudou na vere. Ia ni sa vosa tiko ko koya, sa toka tu na lewe vuqa, ka sa liutaki ira ko koya sa vakatokai ko Jutasa, e dua vei ira na lewe 12, ka sa toro voleka vei Jisu me reguca. A sa kaya vua ko Jisu, I Jutasa, ko sa solia yani na Luve ni tamata ni ko sa reguca, oi? Ia ko ira era sa tu voleka, ni ra sa raica na ka sa voleka ni yaco, era sa kaya vei koya, Na Turaga, e vinaka me keitou yaviti ira ena iseleiwau, se segai? Ka sa dua vei ira sa yavita na nona tamata na bete levu, ka talaivi na daligana imatau. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, Ko mada ni vaka koya. A sa tara na daligana ka vakabula. Sa qai kaya ko Jisu vei ira na bete levu, kei ira na turaga ni valu mai na valenisoro, kei ira na qase era sa lako mai vei koya, Dou sa lakova beka e dua na daubutako ni dou sa vakasilaiwau ka vakaiwau? Niu sa dau tiko vata kei kemudou ena valenisoro ena veisiga, dou sa sega ni dodoka vei au na ligamudou. Ia sa nomudou gauna oqo kei na kaukauwa ni butobuto. A ra sa qai taura ka tubera ka kauta ki na nona vale na bete levu. A sa muri vakayawa ko Pita. Ia ni ra sa vakawaqa na buka ena rara ena mata ni vale, ka ra sa tiko sobu vata kina, sa qai tiko sobu vata kei ira ko Pita. Ia sa dua na vada sa raici koya ni sa tiko voleka ki na buka, ka vakaraici koya matua, ka kaya, Ko koya tale ga oqo ka tiko kaya. A sa cakitaka ko koya, ka kaya, Yalewa, au sa sega ni kilai koya. A sa dede vakalailai ga, sa dua tani tale sa raica, ka kaya, Ko iko tale ga e dua vei ira. A sa kaya ko Pita, Ko iko, e segai ko i au. Sa oti tale e dua na aua, sa mai vakadinadina matua sara e dua, ka kaya, Sa dina ga sa tiko kaya ko koya oqo, ni sa kai Kalili. A sa kaya ko Pita, Ko iko, au sa sega ni kila na ka ko sa kaya. Ia ni sa vosa tiko ko koya, sa tagi sara na toa. A sa vuki na Turaga, ka vakaraici Pita. A sa nanuma ko Pita na vosa ni Turaga, ni sa kaya vua, Ni se bera ni tagi na toa, ko na cakitaki au mada vakatolu. A sa lako ki tautuba ko Pita, ka tagi vakalevu sara. Ia ko ira na tamata era sa tauri Jisu, era sa vakalialiai koya ka vacuka. Ia ni ra sa tabonaka na matana, era sa sabica na matana, ka taroga, ka kaya, Tukuna mai, se ko cei sa sabici iko? Ia ka vuqa tale na ka era sa kaya ni ra sa vosa vakacacataka. Ia ni sa siga na vanua, era sa soqoni vata ko ira na nodra qase na tamata, kei ira na bete levu, kei ira na vunivola. A ra sa kauti koya ki na nodra vale ni veilewai, ka taroga, O iko na Karisito se segai? Tukuna mai vei keitou. A sa kaya ko koya vei ira, Kevaka kau tukuna vei kemudou, dou na sega ni vakadinata. Ia kevaka kau taro, dou na sega ni kaya mai. Ena gauna mai muri ena tiko na Luve ni tamata ena liga imatau ni Kalou kaukauwa. Era sa qai taroga kece, O iko na Luve ni Kalou se segai? A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa kaya dina, sa i au ga. Era sa qai kaya, Sa yaga tale vakacava me dua e mai vakadinadina, ni da sa rogoca ga ko i keda mai na gusuna dina? Wase 23. A sa cavutu ko ira kece ga na lewe vuqa, ka kauti koya vei Pailato. A ra sa vakatekivu me ra beitaka. A ra sa kaya, Keitou sa kunei koya oqo, ni sa vukici ira vakatani na vanua. Sa vakatabuya na soli vakacavacava vei Sisa. A sa kaya ni sa Karisito na tui ko koya. A sa tarogi koya ko Pailato, ka kaya, O iko na nodra tui na kai Jutia se segai? A sa vosa ko koya, ka kaya vua, O sa kaya dina mai. Sa qai kaya ko Pailato vei ira na bete levu kei ira na lewe vuqa, Au sa sega ni kunea e dua na ka ca vua na tamata oqo. Era sa qai gumatua vakalevu mai, ka kaya, Sa vakayavalati ira na tamata e Jutia taucoko ko koya ena nona ivakavuvuli. Sa vakatekivu mai Kalili ka yaco ki na yasana oqo. Ia ni sa rogoci Kalili ko Pailato, sa taroga se sa kai Kalili ko koya se segai. Ia ni sa kila sa dau tiko ko koya ena yasana sa lewa kina ko Eroti, sa talai koya vei Eroti, ko koya tale ga sa tiko mai Jerusalemi ena gauna koya. Ia ni sa raici Jisu ko Eroti, sa reki sara, ni sa gadreva makawa me raica, ni sa vuqa na ka sa rogoca vua. A sa nuitaka me raici koya ni kitaka e dua na cakacaka mana. Sa qai vuqa na ka sa tarogi koya kina. A sa sega na ka sa kaya vua ko koya. A ra sa tu kina na bete levu kei ira na vunivola, a ra sa beitaka vakalevu sara. Ia ko Eroti kei ira na nona sotia, era sa vakasewasewani koya, ka vakalialia, a ra sa vakasuluma ena dua na isulu lumalumisa, a ra sa tala tale vei Pailato. A rau sa qai veivinakati tale ena siga koya ko Eroti kei Pailato, ni rau sa veicati e liu. Ia ko Pailato, ni sa vakasoqoni ira mada na bete levu kei ira na turaga kei ira na tamata, sa kaya vei ira, Dou sa kauta mai vei au na tamata oqo, me vaka e dua sa vukici ira vakatani na tamata. Ia ka raica, Au sa taroga e na matamudou. Ia, ka'u sa sega ni kunea vua na tamata oqo e dua na ca dou sa beitaka vua. Ko Eroti tale ga e segai, ni'u a talai kemudou vua. Ka raica, sa sega na ka sa kunea vua sa dodonu me mate kina. O koya oqo ka'u na vakanakuitataki koya ka sereka, ni sa dodonu me sereka vei ira e dua e na solevu ko ya. A ra sa sosoraki vata kece ga, ka kaya, Me kau tani ko koya oqo, ka me sere vei keimami ko Parapa, ko koya ka biu ki na vale ni veivesu, ni sa vakatubu veisei e na koro, ka ni sa laba tale ga. Ia ni sa via sereki Jisu ko Pailato, sa vosa tale vei ira. A ra sa kaci, ka kaya, Vakota ga ki na kauveilatai, vakota ga ki na kauveilatai. A sa kaya vakatolu vei ira ko koya, A cava na ka ca sa kitaka? Au sa sega ni kunea e dua na ca vua e dodonu me mate kina. O koya oqo ka'u na vakanakuitataki koya ka sereka. Era sa qai gumatua sara ka tabalaka na kaci, ni ra sa kerea me vakoti ki na kauveilatai ko koya. A sa gumatua na nodra kaci. A sa lewa ko Pailato me yaco me vaka na nodra cikecike. A sa sereki koya ka biu ki na vale ni veivesu e na vuku ni veisei kei na laba ko koya era sa gadreva. A sa soli Jisu me ra veitaliataka. Ia ni ra sa tubera yani, era sa taura e dua na kai Kirini ko Saimoni, ko koya sa lako mai vanua. A ra sa tauca vua na kauveilatai me colata ka muri Jisu. A ra sa lewe vuqa sara era sa muri koya, kei ira tale ga na yalewa, a ra sa tagi ka tagicaka. A sa vuki vei ira ko Jisu ka kaya, Oi kemudou na yalewa ni Jerusalemi, dou kakua ni tagicaki au, ia dou tagicaki kemudou kei ira na luvemudou. Raica, sa voleka ni yaco na siga e na kainaki kina, Sa kalougata na yava kei na kete sa sega ni sucu mai kina na gone, kei na sucudra sa sega ni vakasucuma na gone. Era na qai kaya ki na veiulunivanua, Lutuki keimami mai, ki na veivanua cecere tale ga, Ubi keimami mai. Ia kevaka era sa kitaka na veika oqo, sa drokadroka na kau, a cava e na caka ni sa qai madu? A rau sa lewe rua tani tale ga na tamata caka ca, eratou sa tuberi vata kaya me ratou vakamatei. Ia ni ra sa yaco ki na yasana, a yacana ko Kalivari, a vanua ni qavokavoka, era sa vakoti koya kina ki na kauveilatai, kei rau tale ga na tamata caka ca, e dua e na ligana imatau, ka dua e na ligana imawi. Sa qai kaya ko Jisu, I Tamaqu, kakua ni cudruvi ira, ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. A ra sa vota na nona isulu, ka ia e na vakawiri madigi. A ra sa tu na lewe vuqa me ra vakaraica. Ko ira tale ga na turaga era sa vakalialia, ka kaya, O koya sa dau vakabulai ira na tani, me tei vakabulai koya, kevaka sa Karisito ko koya, na digitaki ni Kalou. Ko ira tale ga na sotia era sa vakalialiai koya, a ra sa lako mai vei koya, ka solia vua na wai vivi. A ra sa kaya, Kevaka ko sa nodra tui na kai Jutia, mo ni vakabulai iko. A sa dua na ivola sa toka e cake vua, sa volai e na vosa vaKirisi, kei na vosa vakaRoma, kei na vosa vakaIperiu. O koya oqo na nodra tui na kai Jutia. A sa vosa vakacacataki koya e dua vei rau na tamata caka ca sa rube, ka kaya, Kevaka ko sa Karisito ko iko, vakabulai iko kei keirau tale ga. A sa vosa na kena ikarua, ka vunauci koya ka kaya, O sa sega beka ni rerevaka na Kalou, ni ko sa lewai mo mate vaka kina? Ia sa dodonu vei kedaru, ni sa saumi vei kedaru me vaka na nodaru ivalavala. Ia na tamata oqo sa sega na ca sa kitaka. A sa kaya vei Jisu ko koya, Kemuni na Turaga, nanumi au ni kemuni sa lako mai e na nomuni matanitu. A sa kaya vua ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei iko, e na siga ga edaidai edaru na tiko vata mai Parataisi. Ia sa ikaono ni aua, a sa butobuto na vanua taucoko, ka yacova na ikaciwa ni aua. A sa vakabutobutotaki na matanisiga, a sa serua na ilati ni valenisoro. Ia sa kaci e na domo levu ko Jisu ka kaya, I Tamaqu, au sa solia na yaloqu ki na ligamuni. Ia ni sa vosa oti vaka ko koya, sa qai ciba. Ia ni sa raica na turaga ni valu na ka sa caka, sa vakarokorokotaka na Kalou, ka kaya, E dina ga sa yalododonu na tamata oqo. Ia ko ira kece ga na tamata era sa lako mai me raica na ka oqo, ni ra sa raica na ka sa caka, era sa tavia na lomaseredra, ka lesu tale yani. O ira kece tale ga na wekana kei ira na yalewa era sa muri koya mai Kalili, era sa tu vakayawa ka raica na veika oqo. Ka sa qai dua na tamata na yacana ko Josefa, sa dua vei ira na mataveilewai, a tamata vinaka ka dodonu. A sa sega ni lomavata se cakacaka vata kei ira na kai Arimacia, e dua na nodra koro na kai Jutia. A sa waraka tale ga ko koya na matanitu ni Kalou. Sa lako ko koya oqo vei Pailato, ka kerea na yago i Jisu. A sa kevutaka sobu mai, ka solega ena dua na isole lineni, ka vakotora ena dua na ibulubulu sa ta ena vatu, sa sega ni vakotori kina e dua e liu. Ia sa siga vakarau, a sa roro mai na siga ni vakacecegu. Ia ko iratou tale ga na yalewa eratou a lako vata kaya mai Kalili, eratou sa muri yani. A ratou sa raica na ibulubulu kei na ivalavala ni kena koto na yagona. A ratou sa lesu tale ka vakarautaka eso na ka boi vinaka kei na ilumu. A ratou sa vakacegu ena siga ni vakacecegu me vaka na vunau. Wase 24. Ia ena imatai ni siga ni wiki, ena mataka caca sara, eratou sa lako mai ki na ibulubulu. A ratou sa kauta mai na ka boi vinaka eratou a vakarautaka, ka so tale eratou lako vata mai kei iratou. A ratou sa kunea ni sa vaqiqici tani na vatu mai na ibulubulu. Ia ni ratou sa curu, eratou sa sega ni kunea na yago ni Turaga ko Jisu. A sa yaco ni ratou sa kurabui vakalevu kina, raica, e lewe rua na tamata sa tu voleka vei iratou ena isulu lumilumisa. Ia ni ratou sa rere ka vakacuva sobu na matadratou ki na qele, erau sa kaya vei iratou, Ena cava dou sa mai vakasaqarai koya sa bula ena kedra maliwa na tamata? Sa sega i ke ko koya, sa tu cake tale. Nanuma na nona vosa vei kemudou ni sa tiko kei kemudou mai Kalili. Ni sa kaya, Ena soli yani na Luve ni tamata ki na ligadra na tamata ca, ka na vakoti ki na kauveilatai, ka na tu cake tale ena ikatolu ni siga. A ratou sa qai nanuma na nona vosa. Ka suka tani ena ibulubulu, ka tukuna na ka kece ga oqo vei ira na le 11, vei ira kece tale ga sa vo. O iratou ka mai tukuna na ka oqo vei ira na iapositolo, ko Meri na yalewa ni Makitala, kei Joana, kei Meri na tina i Jemesa, kei ira eso na yalewa tani. A sa vaka na itukutuku wale vei ira na nodratou vosa, a ra sa sega ni vakadinata. Sa qai cavutu ko Pita, ka cici ki na ibulubulu. Ia ni sa cuva sobu, sa raica na isole lineni ni sa no wale. A sa qai lako tani, a sa kurabui e lomana ena vuku ni ka sa yaco. Ka raica, sa lewe rua vei ira sa lako ena siga dina ko ya ki na dua na koro lailai, ko Emeo na yacana. E 7 beka na maile ka savu na kedrau veiwaki kei Jerusalemi. A rau sa veivosakitaka na ka kece ga oqo sa qai yaco. Ia ni rau sa veivosaki tiko ka veitarogi, sa toro voleka ko Jisu ka lako vata kei rau. A sa matabuawataki na matadrau me rau kakua ni kilai koya. A sa kaya vei rau ko koya, A itukutuku cava oqo drau sa veivosakitaka ni drau sa lako tu? Ka rau sa tu vakadua ka vakaveveku mata. A sa dua vei rau na yacana ko Kaliopasa, sa vosa ka kaya vua, O iko duadua beka na vulagi mai Jerusalemi, ka sega kina ni kila na veika sa yaco kina ena gauna oqo? A sa tarogi rau ko koya, A ka cava? A rau sa kaya vua, Na ka sa baleti Jisu na kai Nasareci, a parofita sa levu ena cakacaka kei na vosa ena mata ni Kalou kei na matadra kece ga na tamata. A sa soli koya ko ira na bete levu kei ira na neimami turaga me lewai me mate, a ra sa vakota ki na kauveilatai. Ia keimami a nuitaka ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na Isireli. Ia oqo tale ga, sa kena ikatolu ni siga edaidai ni sa caka oti na ka oqo. Ia ka so tale ga na neimami yalewa, eratou sa vakurabuitaki keimami, ni ratou sa lako ki na ibulubulu ena mataka caca. Ia ni ratou sa sega ni kunea na yagona, eratou sa lako mai, ka tukuna ni ratou a raica eso na agilose sa sikavotu vei iratou, ka kaya, Sa bula ko koya. O iratou tale ga eso eratou sa dau tiko vata kei keimami, eratou sa lako ki na ibulubulu. A ratou sa kunea ni sa vaka na ka eratou a kaya na yalewa. Ia eratou sa sega ni kunei koya. A sa kaya vei rau ko koya, Drau sa sesewa, ka sega ni via vakabauta na ka kece ga sa tukuna ko ira na parofita. E sega beka ni kilikili kei koya na Karisito me vosota mada na veika oqo, me qai curu ki na nona iukuuku? Ka sa vakatekivu ena ivola i Mosese, ka yacovi ira kece ga na parofita, ka sereka vei rau mai na iVola Tabu kece ga na vosa ka tukuni kina ko koya. A ratou sa torova na koro lailai e rau a lako kina. A sa lako ko koya me vaka sa via lako ki liu. A rau sa cikeva matua, ka kaya, Ni tiko ga vei keirau, ni sa qai yakavi, a sa kala na siga. A sa curu ko koya me tiko vata kei rau. Ia ni ratou sa tiko sobu me ratou kana, sa taura na madrai ko koya, ka lotutaka, ka dovia, ka solia vei rau. A sa qai lau na matadrau, a rau sa kilai koya, a sa takali ko koya mai na matadrau. A rau sa veikaiyaka vakairau, Sa sega li ni katakata sara na yalodaru, ni datou sa veivosaki kaya ena gaunisala, ni sa vakamacalataka tale ga vei kedaru na iVola Tabu ko koya? A rau sa cavu tu ena tiki ni yakavi ga koya, ka lesu tale ki Jerusalemi. A rau sa kunei ira na lewe 11, ni ra sa soqoni vata mai, kei ira era dau tiko vata kei ira. A ra sa kaya, Sa dina sa tu cake tale na Turaga, ka sa rairai vei Saimoni. A rau sa tukuna tale ga na veika sa ia ena gaunisala, ka ni rau sa kilai koya tale ga ni sa dovia tiko na madrai. Ia ni ra sa vosa tiko vakaoqo, sa tu sara ena kedra maliwa ko Jisu, ka kaya vei ira, Dou vakacegu ga. A ra sa kidroaka rere sara, a ra sa vakasama ni ra sa raica e dua na yalo. A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa kidroa ena vuku ni cava? Ka sa tubu na vakanananu ena lomamudou ena vuku ni cava? Raica na ligaqu kei na yavaqu, sa i au dina ga. Tarai au ka raica, ni sa sega ni vakalewena se vakasuina na yalo, me vaka dou sa raica vei au. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa vakaraitaka vei ira na ligana kei na yavana. Ia ni ra sa sega ni vakabauta, ena vuku ni ra sa reki ka kurabui, sa tarogi ira ko koya, Sa dua na kakana e ke vei kemudou se segai? A ra sa solia vua e dua na tiki ni ika tavu, ka so mai na qanioni sa tawa. A sa taura ko koya, ka kana e matadra. A sa kaya vei ira ko koya, Oqo na vosa ka'u a dau kaya vei kemudou ni'u a tiko kei kemudou, ni na yaco kece ga na vosa sa tukuni au, sa volai ena vunau i Mosese, kei na nodra ivola na parofita, kei na Same. Sa qai vakararamataka na lomadra ko koya me ra kila rawa na iVola Tabu. A sa kaya vei ira, Sa volai vakaoqo ni sa kilikili kei koya na Karisito, me vosota vakakina, me tu cake tale ga mai na mate ena ikatolu ni siga, me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku ni yacana vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu e Jerusalemi. Ia koi kemudou, dou na dautukutuku ena veika oqo. Ia ka raica, au sa tala vei kemudou na ka sa yalataka ko Tamaqu. Ia dou tiko ga ena koro ko Jerusalemi, me yaco mada vei kemudou na kaukauwa mai cake. A sa kauti ira ki na ibili ki Pecani, a sa qai dodoka cake na ligana, ka vosa vakalougatataki ira. A sa yaco, ni sa vosa vakalougatataki ira tiko, sa kau tani vei ira, a sa kau cake ki lomalagi. A ra sa vakarokoroko vua, ka lesu tale ki Jerusalemi, ka reki vakalevu. A ra sa dau tiko ena valenisoro, a ra sa vakarokorokotaka tiko na Kalou, ka vakavinavinaka vua. Emeni.